Welcome to Dubrovnik, Croatia. Croatia is number 69 country we set foot on today. So this is the plane we just landed, okay? So we are in Croatia today. Okay. Nyob zoo, tuaj txog Croatia tiag tiag na. Tej nyuam qhuav caij ib lub hoom no from Serbia los txog kiag pem peb av Croatia, zoo siab tshaj plaws. Yeah. No yog Croatia Airlines. Nyob zoo cov kwv tij neej tsa sawv daws, tam sim no wb tuaj tsuj daim av Croatia na. Wb tuaj tawm lub xeev Dubrovnik no na, rau qhov tias wb tsis mus pem Zagreb, Zagreb mas nws yog lub capital tab sis tsis zoo nkauj na, ces wb thiaj tuaj xyuas Dubrovnik nyob hauv Croatia no. Lub city no puab Adriatic Sea no na, ces nws puab sab south nram no lawm, south east nram no lawm, ces zoo nkauj heev li. Ces kuv tham rau nej tias lub teb chaws Croatia no yog lub number 69 lawm na. Wb twb tua tau 69 lub teb chaws rau lub no lawm. Number 69 countries of Low World Tour. Ceeb toom rau nej paub li ntawd. Yog nej nyiam no ces mus follow wb hauv Hmoob Low World Tour no na mog. Es kuv ceeb toom li ntawd xwb, es wb mam mus thaij thiab hais keeb kwm rau nej paub thiab nej mloog na. Ib pliag na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov me phooj ywg zoo, cov phooj ywg es saib nyob tom vaj tom tsev thoob qab ntuj no na. Xyoo no Low World Tour yuav coj nej mus xyuas lub teb chaws Croatia. Ces xyoo no yog lub 8 hli ntuj na, 2024 os, es muaj moo tshaj plaws wb tuaj txog lub teb chaws no yuav lom zem heev os, es nej pab raws raws wb thiab na. Yog nej nyiam wb daim video no ces thumbs up thiab subscribe rau wb channel na, ok. Es tus twg wb muaj ib lub teb chaws tshiab tawm ces nej lub koom thiaj nrov nteeb no ces nej thiaj li tau saib na, ok. Check wb tom Facebook thiab mog. Ua tsaug ntau, wb mam coj txhua tsav txhua yam wb nrhiav tau rau nej saib na. Ok, ces ntawm no yog, kuv yog niam Paj Txhim ho Doctor Paj Txhim Lauj na, ces ntawm no ua tsaug na, ok. Ces qhov tshuaj pib tam sim no na. Ua tsaug ntau. Lub city Dubrovnik no yog ib lub city zoo nkauj tshaj plaws li na mog. Yog ib lub coastal city, puab tus sea hu Adriatic Sea no na mog. Zoo nkauj ces wb thiaj txhob txwm tuaj xyuas lub city no. Muaj ntsis zoo li Greece na, tab sis nws tias muaj ntoo ntau zog Greece xwb. Yog tias tsis muaj ntoo ntau ces zoo ib yam Greece no yog na mog. Ib nyuag muaj ntoo ntau zog. Zoo nkauj tas tas na. Hais tias lub teb chaws no muaj 4 lab tus neeg no. Neeg nyob hauv Croatia no muaj li 4 lab tus neeg xwb, tsis coob na. Lub teb chaws no yog ib lub developed nation na, yog ib lub teb chaws muaj nyiaj lawm no los mas ces lawv siv nyiaj euro na. Ces hauv no khoom kis na, kis zog nram ob lub teb chaws wb los ntawd na, rau lub teb chaws no muaj noj muaj haus thiab economy zoo dua lawm na mog. Ces nws kis lawm, thiab nws yog part of European Union lawm, lawv siv nyiaj euro lawm ces khoom ib nyuag kis zog na mog. Tab sis zoo nkauj tas tas li. Cov yawg, tsim nyog tuaj xyuas kawg. Thaij ib lwm rau nej saib dua. Wb nyuam tuaj txog kiag hnub no xwb os. Ces wb tseem yuav mus nrog lawv sib tham hais txog tej keeb kwm noj haus, pab vaj hauv lub teb chaws no nej mloog na mog. Ok, lub teb chaws Croatia no yog ib lub uas tawg ntawm Yugoslavia los thiab na mog. Nws yog ib lub ntawm rau lub uas tawg thaum Yugoslavia tawg tas ntawd na mog. Ces nws los ua nws ib lub lawm. Tab sis lub no thiab nws tau independent qeeb dua rau qhov tias thaum nws tawg los mus ntawd ces Serbia thiab Croatia no sib tua sib tua sib tua na, ces zoo li tom qab ntev zog nws tau independent tom qab rau lub ntawd na mog. Ces lub teb chaws no tam sim no tsis muaj tsov muaj rog lawm, tab sis lub teb chaws no muaj noj muaj haus, lawv ntse dua, lawv kawm ntaub kawm ntawv siab dua, lawv ua ub ua no ntau dua ces lawv muaj noj muaj haus dua na mog. Ces nws thiaj li nkag rau pem Euro Union ntawd na mog. Es nej saib cov roob hav pem mas remind kuv Greece na mog, zoo nkauj kawg nkaus li. Es kuv mam tham me ntsis rau nej saib thiab nej mloog ntxiv na mog. Koj xav li cas koj tuaj txog no na yog? Zoo nkauj kawg nkaus li os, cov vaj tse muab tseem remind kuv Greece thiab earlier, tsaib no wb mus Puerto Rico yom, Sitges. Ces nws muaj ib qho, no, tsis yog, sorry, Sitges Spain na, tsis yog Puerto Rico. Ces nws muaj ib co tsev zoo li no tseem tsawv no muab tseem remind kuv Sitges Spain. Tab sis really pretty, zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tshaj plaws. Ib pliag wb mam mus nrhiav ib co seafood noj na. Lawv tias lawv grill seafood ub tej zaum nyob tid vaj yog. Grill seafood ntawm ntug dej no ces wb mus yuav kiag grill seafood noj. Yog wb nrhiav tau no ces wb mam thaij rau nej saib mog. Nyob tid thiab tim no los muaj thiab. Zoo nkauj dhau lawm ces kuv thaij ib pliag rau nej saib. Lub nroog no very popular destination for tourists na mog. Croatia no muaj tourist loj na. Ib xyoo no muaj li 20 lab tus neeg tuaj xyuas lub teb chaws no na, for vacation no ces nws yog ib lub very popular destination for tourists thiab, thiab very safe na mog. Tuaj no tsis hnov qab ntshai dab tsi, lawv hais cov neeg no zoo zoo, nws tsis phem na. Xuab laim cov neeg hauv no yog 85% yog Christian no na. Muaj me ntsis Muslim nrog lawv nyob hauv no thiab. Cov Muslim lawv hu Bosniak no na. Cov no yeej nyob thoob plaws cov teb chaws Yugoslavia tab sis tsawg tsawg lawm. Ces cov no mas thaum ub nws yog remnant of the Ottoman Empire no na. Nws yog cov left over from the Ottoman Empire, cov Bosniak no, cov Muslim na. Ces lub teb chaws no mas tos thaum 1990 ntawd lawv pheej ntxub ntxub cov Muslim, lawv pheej tua cov Muslim, muab cov ua ib qho ethnic cleansing los yog genocide, especially Serbia na. Lawv tua cov Muslim ntawd, ces lawv tsis nyiam vim tias lawv hais tias cov neeg no yog puag thaum ub Ottoman Empire cov neeg nws seem los mus nyob li no. Thaum ub Ottoman Empire tuaj muab lub teb chaws no thiab lub teb chaws zaj Balkan country no khoo li 500 xyoo na, muab lawv ua qhev tau 500 xyoo ces lawv chim heev ces lawv thiaj try pauj kuj zaub ntsuab thaum 1991 no mas. Ces tus nom Ramadan Radovic no nyob ntawm Serbia no thiaj muab cov Bosnia no tua na, tua. Ces Amelikas tsis pom zoo ces President Clinton thiaj hais United Nations thiab NATO cov nyoob hoom tuaj mus tua Belgrade na. Tab sis lub no los yeej muaj cov Bosniak nyob hauv no thiab lawv yeej tsis tshua nyiam thiab, qhov cov ntawd yog Muslim ne. Tab sis cov ntawd tsawg tsawg lawm tam sim no na. Ua li. Let me give you the profile of Croatia. Croatia, the name is officially Republic Croatia. It's a country in Central and Southeast Europe on the coast of Adriatic Sea. Croatia is a developed country with advanced high-income economy and ranks highly in the Human Development Index. Service, industrial sectors, and agriculture dominate the economy. Tourism is a significant source of revenue for the country, with nearly 20 million tourists arrive as of 2019. Since the 2000s, the Croatian government has heavily invested in infrastructure, especially transport routes and facilities along the pan-European corridors. Croatia has also positioned itself as a regional energy leader in the early 2020s and is contributing to the diversification of Europe's energy supply. Croatia provides social security, universal health care, and tuition-free primary and secondary education, while supporting culture through public institutions and corporate investments in media and publishing. Thank you. Croatia is a developed country, and I think you want to know the economy of Croatia. So I want to address the economy of Croatia now. The economy of Croatia is highly developed social market economy. It is one of the largest economies in Southeast Europe by nominal gross domestic product. It is an open economy with accommodative foreign policy, highly dependent on international trades in Europe. Within Croatia, economy development varies among the counties. with strongest growth in central Croatia and its financial center, Zagreb. It has a very high level of human development, low levels of wealth inequality, and high standard of living. Croatia's labor market has been perennially inefficient, with inconsistent business standards, as well as ineffective corporate and income tax policy. Thank you. Hais rau nej paub tias cov nkoj no na, es nej muaj nyiaj ces nej caij cov no na, kom lawv thauj yus mus ua si ib hnub ob hnub mam los los tau. Nyob ntawm koj muaj nyiaj no mog, ces cia seb wb puas muaj sij hawm. Yog muaj no ces wb mam los caij. Ib lub no yeej thauj tau li 20 30 leej thiab, ho cov loj loj los muaj thiab na. Tshaj ntawd los coob thiab, yeej muaj thiab. Tab sis mas zoo li wb tsis muaj thais xyov wb puas los caij tau. Koj nyob qhov twg yog? Kuv nyob hauv Dubrovnik, Croatia, kuv tseem nyob qhov qub, qhov puag ta ib nyob tid na, ib nyob sab puag tid ces wb taug lub circle no los ces ib nyob sab tim no. Wb mus nrhiav restaurant noj. Wb mus nrhiav restaurant, lawv hais tias tom no muaj ib lub fish market, lawv ci ntses thiab squid thiab octopus fresh no. Wb tus driver kom wb tuaj nrhiav tim no no, wb tab tom los nrhiav noj seb puas tau na. Ib pliag tau no wb mam thaij nej saib, wb nqhis cov ntawd kawg nkaus lawm. Wb los tom ob lub teb chaws tod tsis tshua muaj seafood ces lub no lawv tias muaj seafood ntau no, wb nqa rau nej saib thiab wb mam mus noj seb qab los tsis qab na yom. Nyiam qhov style na, muaj tsis remind cov shingle, muaj tsis remind kuv California na, cov clay shingle. Ok, cia wb mus saib puas nrhiav tau cov seafood ntawd, ua tsaug ntau. Lub pirate ship na, lub no koj xav caij los lawv cia yus caij thiab them nyiaj ces tag kis lawv coj yus mus caij. Ntau nkoj, nkoj ntau heev li zaj no. Tib co ua business rau cov tourist, coj sawv daws mus xyuas tus dej Adriatic Sea no na mog. Lub sij hawm no wb los ua si ntawm ntug dej no, wb los thaij lub pirate ship no na. Wb tsis muaj thais, yog muaj thais ces wb yuav caij lub no na. Zoo nkauj tas tas li os. Lawv tab tom yuav mus. Cov yawg, pas tas kuv tau cog lus rau nej tias kuv los noj seafood rau nej saib no ces kuv noj lawm na mog. Es kuv los qhia nej seb wb noj yam dab tsi. Wb tuaj txog hauv lub city Dubrovnik nyob Croatia na, lub city no puab ntug dej Adriatic Sea ces lawv muaj seafood ntau ntau ces wb thiaj los noj seafood na. Ces kuv hais rau nej tias tais no yog ib tais seafood platter loj heev li na. Cov dawb dawb no yog ib co ntses ocean na. Nws muaj txog squid, ntses, octopus, clams, tuna, thiab muaj ib co fish, lawv muab tsuav tod lawm yog dab tsi thiab. Ho tas seafood salad na mog. Mas wb noj kom pov khawv lauj, wb promise rau nej tias wb los nqa cov seafood dish rau nej no ces wb los lawm na mog. Ces koj haus ib tais dab tsi? Hugo Mojito. Khob no kuv twb peb khob lawm na, vim tias kuv nqhis dej ces kuv haus tsam no kuv tsis tau noj mov kuv twb qaug kawg tab sis zoo siab heev ces kuv haus kom tag khob no thiab xyov kuv puas mus tau tsev na. Wb mus tim hotel ib pliag mas ntshe yuav nyuaj tsawv thiab ces ua leej muam haus koj cov clam soj, cov clam no lawv tias nyuam qhuav txhom tau hnub no xwb, fresh tshaj plaws na. Koj yuav tuaj noj clam fresh mas noj cov lawv txhom kiag li no mas thiaj fresh na mog. Lub teb chaws no puab ntug dej ces lawv noj fresh every day. Guys, is everything okay? Everything's great, yeah. Fresh tshaj plaws yom. See? Tsis tsw li, tsis tsw li yom. Soj koj cov seafood salad soj. Cov yawg wb noj ntau heev li. Wb tshaib tshaib plab thiab ces wb noj tag no ces wb mus pw lawm. Tag kis wb mam coj nej mus saib cov sightseeing hauv no ne mog. Caesar salad, prawn. Cw Caesar salad yom. Lawv muaj seafood ntau ntau ces lawv everything muaj seafood nrog na. Wb txhob txwm los noj seafood. Tais no mas loj heev, xyov wb noj puas tas ne. Ntau yam tshaj li, muaj txog xya yim yam. Whitefish no. Whitefish. Tuna no. Tuna. Kuv noj ib qho tuna. Crab, clams, shrimp, octopus, squid. Cov tuna no very fresh thiab. Yeah, very, very fresh tuna na. Muaj ntsis nyoos tab sis noj ok. Tab tom qab xwb, tab tom qab xwb phom phom los yom. It just melts like butter. Yeah. It's really good. Txaus siab heev los wb nyuam qhuav los txog hnub no ces wb sab sab thiab nkees nkees tab sis wb ua tiag tuaj nrhiav noj. Qhov no ib qho dinner na, lawv cov bread no. Ua cov yawg npias qab kuv haus ob peb khob no kuv qhov muag tsaus tas li. Tuaj yos no ces kuv txaus siab txaus ntsws tshaj ces kuv yeej enjoy kuv self. Sometimes kuv qaug cawv lawv tseem los pab kuv thiab, cov neeg no lawv zoo kawg thiab. Yus tuaj spend nyiaj ntau lawv mas lawv nyiam yus tshaj plaws, lawv mas npau yus xwb pw xwb. Koj tuaj lub teb chaws twg tuaj na yawg? Koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv tias kuv tuaj USA tuaj no. Peb mas nyiam Amelikas tshaj plaws. Amelikas mas tuaj siv nyiaj peb teb chaws ntau tshaj plaws no na. Ces kuv hais rau nej tias lawv welcome peb heev lub tim no na, peb coj nyiaj dollar tuaj siv lawv mas, lawv mas npau yus xwb pw xwb xwb yawg. Cov ntses koj ntses dawb los dab tsi? Sauce los? Yog, hais rau nej paub os cov yawg, qab tshaj plaws, wb enjoy wb heev na. Every country wb mus ces wb enjoy wb npaum no. Thov hais rau nej paub tias nej yuav tau yos yog nej enjoy life na mog. Ok. Bread puas qab? Koj thaij kuv noj soj, kuv sim noj kom muaj ceem heev rau lawv saib soj. Cov yawg, after khob no thiab xyov kuv puas mus tau tsev na, peb khob lawm, khob no khob thib peb lawm. Zoo siab dhau lawm, khawb sov thiab. Qhov tseeb tshaj plaws wb coj nej los noj bread, oyster fresh catch daily, seafood salad, cov seafood no mas lawv catch daily thiab hauv lub teb chaws no, vim tias lawv muaj fresh seafood. Hauv no wb nyob kiag ntawm ib lub fisherman market, ob block tod xwb ces lawv cov restaurant mus yuav los ua noj na. Txhua txhua hnub ces lawv mus yuav los ua noj, ces fresh everyday na. Nws hais rau wb tias cov no nyuam qhuav txhom hnub no tag kis no xwb. Ces kuv tais kuv cia siab tshaj plaws mas yog tais no na mog. Tais no yog tuna na, grilled tuna. Tais no yog ib co fish, lawv muab grind together ua ib co sauce. Ho tais no yog white fish. Qhov no yog calamari, squid, muaj octopus, muaj ib daim sea bass grill hauv no thiab, clam thiab, sea bass thiab. Muaj txhua tsav txhua yam li. Xyov wb noj puas tas na, tab sis kim thiab ces wb yuav noj kom tas, wb tshaib tshaib plab thiab. Vim tias lub teb chaws no kim zog ob lub wb los mus xyuas ntawd na, nws kim ib yam pem Europe los yog na lub teb chaws no mas. Koj noj ib pluag li no xwb yeej 150 euro los 170 euro lawm na mog. Ces hauv no khoom yeej kim tha mab das kim ib yam pem Europe no na mog. Rau qhov lub teb chaws no nws vam meej lawm ces nws cov khoom yuav kim ib yam pem thiab nws yeej siv nyiaj euro thiab. Ces thiab hauv no yog resort area xwb zoo zoo nkauj ces hotel los kim, khoom noj los kim, dej haus los kim, ticket xyuas peb nyuag tour no los kim na mog. Tab sis tsis ua cas, ib xyoos tuaj ib zaug los ib tiam neeg tuaj ib zaug xwb. Qhov no zoo tshaj plaws, kuv recommend nej tuaj na. The Dubrovnik, Croatia no na, zoo tshaj qhov wb xav tau lawm. Kuv xav tias yuav tsis zoo ntawm no tab sis zoo tshaj qhov ntawd lawm. Mas kuv txaus siab txaus ntsis tshaj plaws, nyiaj txiag siv rau qhov no tsis khuv xim li na mog. Peace. Cov yawg, hnub no hnub thib ob hauv Croatia na, kuv qhia rau nej tias cov nkoj nag hmo wb tuaj xyuas na, nag hmo wb tuaj tsaus tsaus ntuj lawm tsis pom cov tourist tuaj caij cov nkoj, tab sis hnub no mas lawv tuaj caij cov nkoj no ntau tshaj plaws li na. Zaj no ces nkoj li nkoj thauj neeg mus xyuas sightseeing xwb no mas. Ces cov tourist no mas coob heev li na, ho boat ride no very popular na. Ces ib pliag yog muaj sij hawm wb mam ua ib qho rau nej saib thiab. Piav rau nej li ntawd xwb. Lub no thiab lub tom no thiab, puv nkaus thiab os. Ces tam sim no wb tab tom yuav mus zov bus, wb yuav mus tom Old City, wb mam mus nqa lub Old City rau nej saib na mog. Qhov chaw qub qub no los mas qhov ntawd thiaj zoo. Koj mus ua tsi? Old Town yog? Qhov zoo nkauj tshaj nyob tod lawm, wb mus coj lub city qub qub rau nej saib na. Built by the Roman thaum 7 century no na mog. Ok. Nej cia siab, wb mam mus nqa qhov ntawd nej saib ne hnub no na. Wb nrhiav tau bus lawm na, ces tam sim no wb yuav tab tom caij lub bus no mus Old Town thiab os. Old Town Dubrovnik. Ok. Nej caij bus ces ib tug neeg yog 2.5 euro xwb os, ces ob leeg ces nyuam qhuav yog 5 euro xwb os, 2.5 xwb os. Ok. Lub sij hawm no wb tuaj txog Old Town kiag lawm na. Qhov no neeg coob tshaj plaws, yog ib qho tourist destination no na mog. Ces wb tsam mus nkag lub Old Town Lub ntawd yog puag thaum ub Roman ua na, es ua cov ntswg ntawd thaiv ib lub city hauv no na. Lawv tias Old Town City Wall no na, built by the Roman thaum 16 century no na. Wb yuav ticket tso wb mam mus nkag hauv es nqa rau nej saib na. Tam sim no kuv tab tom coj nej mus xyuas lub Old Town City Wall na. Lub no puag thaum ub cov Roman ua na, ua thaum 16 century ntawd. Lub nroog no nws nrhiav tau thaum 7 century na. Cov Roman refugee yog cov nrhiav tau lub nroog no na. Rau qhov puag thaum ub muaj ib qho uas cov Slav tuaj txeeb cov Roman ntawd ces lawv tsis tau kev nyob ces lawv khiav los nkaum rau qhov area no, ces lawv mam los nrhiav tau lub nroog no na. Hais no rau nej paub. Nkag los hauv no lawm zoo no. Ib qho no yog qhov most popular tourist destination nyob hauv Dubrovnik no na mog. Wb tseem mus yuav ticket. Coj peb mus xyuas lub fort no los. Qhov no qhov entry xwb zoo no, peb nkag hauv kuv mam thaij rau nej saib tag nrho. Los txog hauv no lawm cov vaj tse no lawv ua nyob hauv no na. Rau qhov thaum ub muaj tsov rog heev ces lawv thiaj ua qhov wall no, qhov fortress no thaiv cov neeg no hauv no kom cov tub sab thiaj tsis tua tau lawv no. Ces hauv no wb los txog lawm zoo no. Qhov no yog qhov neeg tuaj xyuas coob tshaj plaws. Yog, ib pliag wb mus saud hos, wb tseem mus taug cov wall saud hos. Okay, I just found out who built the wall here, okay? The city of Dubrovnik, okay? Croatia was found around 614 by the Roman refugee fleeing destruction of the Epirus by the Avar and the Slavs. The refugee established a settlement on a small island called Loris, which means rock in the creek. The city was originally called Ragusa and was a protectorate of the Byzantine Empire before becoming part of the Republic of Venice. In the 12th century, the Byzantine and the Slav merged their settlements, filling the channel that divide the city and creating the stratum, which is now the city main street. Dubrovnik became a Slavic name for the united town. The city walls were built between the 13th and 17th century and are about 6,360 feet long and 81 feet high. Many architecture works on the wall. So this is the old city wall of Dubrovnik, okay? Qhov inside lub compound no zoo li no na mas. Lawv build qhov wall no protect cov neeg no, lawv nkaum hauv no, lawv cov vaj tse hauv no. Rau qhov thaum ntawd muaj sib ntaus sib tua heev ces lawv ua cov wall no thaiv lawv defense lub village no na mog. Ces cov Roman nyob hauv no thaum ntawd na. Ok, sab pem no yog dab tsi os? Cov no yog souvenir shops thiab restaurants. Coob plaws na, qhov no it's like a strip in here. Rau qhov tias neeg tuaj xyuas coob dhau lawm ces lawv muab lawv cov shop tso hauv no thiaj tau nyiaj no ne. Zoo tshaj yom qhov no na yom. Everything nyob hauv no tag li os. Lub city no lawv ua thaum 7 century na, tab sis qhov wall ua thaiv ntawd ua thaum 13 rau 17 century. Built by cov Roman no mog. Ok, qhov wb los xyuas nram kawg no zoo li no. Hauv lub city no loj thiab os. Kuv xav tias pab mam ntim tau li tsiab kaum tawm phav tus neeg nyob hauv no thiab na lub sij hawm ntawd na mog. Total population hauv lub city no tam sim no muaj li 41 phav tus neeg na, tab sis cov tourist muaj li xya npaug cov neeg ntawd no na, ces muaj txog lab lawm, ze lab lawm no mas. Ces yog ib lub popular destination tshaj plaws rau cov European na. Qhov no yog ib qho neeg nyiam tuaj ua si tshaj plaws puab ntawm Mediterranean no na. Ok. Cov kis tsev me ntawm no ces nws zoo li no, ti ti lawm na, tab sis qhov peb los no thiaj loj. Qhov no yog ib qho neeg tuaj xyuas coob tshaj plaws nyob hauv lub nroog no na. Tos lawv tias yog number one destination nyob hauv lub city no no yog na, wb tuaj neeg coob tas zog li na. Hauv no lawv kuj muaj lub flea market thiab. Rau qhov tias tourist coob heev lawm ces lawv tuaj muag lawv tej khoom ne, khoom noj khoom haus, souvenir ris tsho ntau tas zog li thiab. Hauv lub inner city square zoo li no. Tam sim no wb tuaj txog lub niag wall zoo li no na. Lub wall thaiv lub village no na, cov Roman ua mus rau pem tid lawm. Deb heev no mog. Ib pliag txog tej qhov zoo zoo kuv mam thaij rau nej thiab. Nws ib lub vaj voog ncig lub village no los mas. Cov tsev puag ta peb nyob hauv yog zoo li no na mas. Qhov wall ntawd ua ncig tag nrho lub tsev no, cov tsev no. Ok, qhov ntswg wall ua pem no los mus na. No yog sab nraud lawm, cov tsev tim no yog sab nraud lawm. Kuv nyob hauv inside thaij rau outside nej saib os mog. Ces kuv qhia nej tias tus ntswg wall lawv thaiv los rau nram no. Tus no yog Croatian tus chi na. Nws mean hais tias property of Croatia na, hauv lub camp no, hauv lub fort no. Ok, sab nram no ces los tus sea lawm na, Adriatic Sea na mog. Kuv tab tom los mus coj nej mus xyuas tus ntswg no nyob nram ntug dej saib siab li cas na. Siab heev li na. Lawv txhob txwm ua li no thaiv kom cov Slav los cov enemy tuaj txhob tua laib lawv no. Ok, tam sim no kuv thaij lub fortress rau nej na. Tam sim no peb los puab kiag qhov xis qhov dej lawm no mog, ces hauv no yog cov dej. Ces qhov no tob heev na, qhov no pab mas li 75 mev rau hauv na tim no na. Peb tsawv taug mus tim na. Kuv hais nej tias puag thaum ntawd lawv ua tsis yooj yim kiag na, lawv ua qhov fort, qhov wall hauv lub old city Dubrovnik no no mog. Zoo nkauj tas tas li qhov no. Puas zoo nkauj yom? Zoo nkauj tshaj plaws li os. Ib tug neeg, koj yuav nkag lub fort no ces koj them 35 euro na. Ib tug neeg, ib tug neeg os, ces koj thiaj pub koj nkag ces koj tseem nce ib theem ntaiv siab siab tas zog ib yam li China qhov Great Wall li na, ces koj mam nkag los hauv no ces wb tseem mus kom txog puag pem qhov thiaj puag pem os, tab sis ntawm no mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Qhov no mas so beautiful, it's so gorgeous, yeah. Wb tsis tau pom ib qho chaw zoo no nyob hauv lub neej na, ib qho fortress zoo no thiab. Lub fort no mas loj tshaj plaws li os, loj tiag tiag li os. Zoo nkauj tshaj plaws cov yawg. Qhov no mas tsis muaj ib qho chaw zoo no nyob hauv qab ntuj no na. Wb tuaj pom mas wb txaus siab txaus ntsws tshaj plaws. Wb zoo siab tshaj plaws. Hais rau nej tsoom Hmoob paub li ntawd, ua tsaug ntau. Ladies and gentlemen, you are looking at the city Dubrovnik, okay? We are on the top of the wall. The Dubrovnik old city is covered or surrounded by the wall, okay, built by the Roman. And I haven't seen anything as beautiful as this in my life. So if you guys want to come see this place, I recommend it. It's so beautiful. You probably have nothing like this in the world, okay? So if you want to come, I recommend it. Okay. Kuv mas tawm ib ce hws os. Nce qhov fort wall no mas tseem sab tshaj China Suav qhov Great Wall lawm thiab. Tiam sis wb nyob kiag saum qhov tip na, qhov top top kiag os, ces qhov view mas it's spectacular. Gorgeous view, pom tag nrho cov tsev ntawm kuv nraub qaum ntawd. Fort nyob puag tid thiab, wb tseem mus tid thiab na. Qhov no mas zoo nkauj tshaj plaws li os, zoo siab tias wb tuaj txog. Thiab you guys see the sea view here too. Water is blue, turquoise water. So it's amazing. This country is so beautiful. The scenics are fantastic. So good thing that we come, okay? Okay. See you later. Folks, this is like a 75 meter down, straight down vertical wall, okay? So here's the sea here. It's so beautiful here. The sea is turquoise blue. This city is very clean, okay? The sea here, they took care. It's very clean. There's no trash, no garbage, okay? So I don't think the enemy can climb up here. So you have the advantage. If they're coming down there, you just use your musket and pinpoint shoot them down there, okay? So I believe these guys had a lot of advantage. That's why they're building this wall. Right, G? This is a wall they built to defend this compound here. It's a fort. the Roman built, okay? Because during those time, there were a lot of war during the medieval time, okay? Siab tiag tiag. Yeah. I don't want to look close 'cause I'm scared of vertigo. I'm scared of height. Yeah, back then in the 13th to 17th century, they built this wall, okay? Okay. Sov koj noj tsi yog? Ice cream os, sab thaum wb so me no rau. Saum lub fort no lawv tseem muaj ice cream rau peb noj thiab. Txhob yog saum no lawv muaj dej restaurant ice cream saum no pawg lug li os. Sab tsis sab li yog, nqhis dej tshaj plaws li. It's meant for you to mus me me so hauv me dej, noj mov, noj ice cream, mas rov qab move on to the next step. Yog koj yuav tig ncig kiag non stop ob peb xuab moos no mas qab kub li. Hnub no kub tshaj plaws li thiab. Ok. Ice cream noj tas li. Cov ice cream mas qab kawg nkaus li. Wb los txog saum no ces sov sov ces wb thiaj yuav ice cream noj na. Saum no nej txhob txhawj, muaj dej muaj ice cream muaj zaub mov tab sis restaurant txhua tsav txhua yam na hauv lub fort no ntag mog. Yog ib qho ham nyiaj rau lawv ntau tshaj plaws, lawv tau nyiaj tshaj plaws na. Wb los txog saum no sov sov ces wb los so noj ice cream. Wb mas enjoy wb lub tour no tshaj plaws na mog. Ok. Nej tuaj nej txhob txhawj, nej nkag hauv lub fort no lawm ces lawv yeej muab nej kaus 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 kom nej nyiaj poob tag nej mam tawm rov qab mog. Ok, thaum nej los nkag hauv no ces nej yeej yuav dej haus, yuav souvenir, zaub mov, ice cream ib yam li no. Npaj nyiaj na, hauv lub teb chaws no kim tsawv na cov yawg na. Koj tsis npaj nyiaj ces ib le koj xyuas ces credit card twb rho tsis laib lawm. Tshawb nab tsho ces tsis muaj nyiaj nyob hauv ces thaum no yus ntsia luag tej noj xwb mas yus txhawj na, dej los tsis muaj haus, kub, zaub mov los tshaib plab, yuav tuag tshaib lawm thiab npaj cov yawg. Kuv tus ice cream noj tas no li os. Kuv thaij koj ces kuv tsis tau noj kuv tus ces kuv tus yaj tas no li os. Ok, ua li no los wb so pem mam rov qab tauj dua lauj. We enjoy ourselves. Hey, let me tell you, friends, save your money, okay? Come to Croatia. This is Croatia city, okay, Dubrovnik, but it's very close to the Mediterranean, so it's very close to Greece. So you see the house built like Greece house, okay? So this is very popular destination for Europeans, Canadians, and Americans too, okay? I see a lot of foreign people here, Chinese, Japanese, Korean, everybody you see down here, okay? So this is a very nice area. That's why a lot of tourists come in here. But be prepared, okay? It's quite expensive here. Hotel, a three-star hotel, you're looking at about $300 to $400 per night. Four-star hotel, $500, $600 per night. Five-star hotel, you're talking about $700 to $1,000 per night, okay? So be prepared. I just want to let you know, get you ready, okay? Puab mej puas pum kuv quas puj nyob tias nws mus ua ntej lawm, kub dlej nws tog tsis tau kuv no, nws mus nyob tid tog es kuv yees seb nws zoo li cas thiab. Qhov no ib qho good panoramic view na mog. Ub, zoo nkauj tag nrho lub fort no. Ub, mej puas pum nws nyob hauv na? Ok. Tod mas zoo nkauj dlog puab, mej sawv quas dlawg tus twg muaj nyaj no ces tuaj xyuas na. Haj tsim nyog ib tom neeg rau lub ntuj khwb no. Tsam mej tuag lawm ces mej tsis pum os. Ok. Xeb mej cov nyaj hab, ua si hab, txhob khuv khuv xim na. Kuv paub tas cov Hmoob millionaire muaj coob dlog tab sis puab, nej hnub muab puab cov nyaj ntim ca xwb, puab muab luam ca ntim nab tsaj ca xwb. Ob hnub puab tuag ces puab muab puab tej me nyuam ua dlog dig, puab mus ua xas, ua cocaine, ua tshuaj tag xwb. Ces mej cov laug yog tas mej muaj nyaj los tsis tuaj xyuas hab, yus yeej tsis nyob ib txhis na mog. Enjoy mej self hab, kom mej pum tej chaw zoo zoo nuav hab. Ua tsaug ntau nawb mog. Yog tas kuv pheej thaij tas rau nej saib los thaij tsis dhuav li, zoo nkauj dhau lawm. Chaw ua si mas tas tas na qhov no no, zoo ua si tas tas na. Tos lawv tias zoo li kom wb tuaj xyuas no los wb xyuas na zoo tiag tiag na, tsim nyog tshaj plaws. Hauv no yog ib co neeg da dej na, sov sov kawg na lub teb chaws no na, mas tawm hws kawg nkaus. Yog tias tus twg tuaj no ces npaj dej na, lawv yeej muab dej muag tej no tib si tsis ntshai. Tab sis zoo tas tas li lub qhov no. My wife's down there. We enjoy ourselves. It's very hot. Yeah. You like it, huh? Yeah. Okay. You are on film. You on YouTube, right? Sorry, man, it's taking quite a long time. Ib qho nyob puag saud lawm. Saud tsis muaj deb. Yog mas tab sis nws muaj ib qho nyob saud. Qhov no yog ib cheeb tsam los nres ntawm lub wall no na mas muaj ib txhia neeg kuj caij nkoj tuaj xyuas thiab, ces lawv ua tourism hauv no thiab. Ok, qhov puag ta wb tuaj pib yog ntawm sab xis no na mas, tab sis kuv thaij rau nej hais tias lub fort, lub compound no zoo li no. Saum no pom tshaj, yog ib qho panoramic view, qhov no qhov siab tshaj lawm ces nws zoo li ntawd no hauv na. Ok. Lub sij hawm no kuv coj nej los noj ib lub restaurant nyob kiag ntawm ntug dej na, nyob kiag ntawm lub vos wb mus xyuas ntawd. Noj qab tas zog cov yog, kuv tais yog calamari, squid ci na. Tais no yog Greek salad os. Tais no yog seafood salad Croatian style. Koj noj ib tug grilled fish yom? Grilled fish catch of the day os, tsis yog regular fish os, cov no cov ntses no nyuam qhuav nuv kiag tau tshiab tshiab tas zog na. Ntses dawb os, sab os. Fresh. Fresh tiag, fresh thiab qab thiab, phom tshaj plaws li. It's really good. Yeah. Called Blue Hawaii. Wow. Wb mam enjoy ib xauj noj qab na. Cov yawg na tsim nyog tshaj plaws os. Wb mam lom zem heev, wb tsis nco qab txog tom tsev li os. Hais rau nej paub na mog. Thaij rau kuv, thaij kuv seb. Lub sij hawm no wb los noj mov ntawm lub city wall fort nyob ntawd na, right there. Puag ta wb nyuam qhuav mus ncig 360 degree thoob plaws na, ces wb los noj mov ntawm lub seafood lab a ham hu Magnolia no, ces wb los noj su ntawm no. Lawv cov npias no mas qab tshaj plaws li os. Laj siab thiab, sov na, ces peb nqhis dej tas li xwb. Zoo siab tshaj plaws, wb noj qab qab li no los wb qhia nej tias wb yeej nco txog nej sawv daws kawg nkaus. Wb xav kom nej tuaj nrog wb noj thiab na. Nej caum caum wb los nej txhob nqhis na cov yawg na. Es lwm hnub nej tuaj nej mam tuaj noj. Hauv no ces neeg tuaj xyuas coob heev li na mog. Es wb thaij me ntsis no lwm hnub nej tuaj nej thiaj paub order cov restaurant zoo li no noj. Seafood ces noj tsis tas li na no. Dhau dhau lawm vim tias lub teb chaws no huab kiag Adriatic Sea na, huab kiag ib qho xis loj loj ntawd ces lawv muab cov ntses no los noj ntau heev li. Koj puas saj koj cov zaub mov? Saj seb, kuv cia siab cov squid na. Koj tais squid ntxim qab kawg thiab lauj. Tais no qab xwb yom. Fresh. Tsis zoo li cov nag hmo. Thiab nws tias fresh no. Fresh, cov no qab heev. Lub nag hmo wb mus noj qab tsis heev. Yog lub no mas fresh, lawv tsis tau muab tias seafood no tsau nab kuab li os. It's fresh. Yog kuv thaij kuv tus ntses na, kuv tus ntses no na. Ntses dawb, lawv muab lawv ib hom ntses thiab, cov no tsis yog sea bass, sea bream thiab, ib yam txawv zog. Ok, noj mov lauj. Noj mov zoo siab tshaj plaws. Ok, kuv coj kuv tus hlub los mus yuav souvenir. Yuav kaus mom rau me nyuam thiab leej txiv no. Ces wb yuav, wb yuav los mus thiab. Croatia ntawd na. Yuav no rau tub ntsawg, no rau tub hlob no. Ok. Thiab yuav cov souvenir stuff thiab kuv twb yuav tau lub plate thiab, like this one right here. Koj tau yuav. Yeah, lub plate no. Lub plate wb yuav coj los mus dab muag na mas. Everywhere wb mus wb yuav lub plate los qhia tias wb mus txog lub teb chaws ntawd. Ok. Ces zoo lawm no mus them nyiaj rau kub dhau los ntshe wb yuav mus thiab, wb tseem mus zov bus thiab lawm. Yog muaj dej no yuav no, wb mus tod mas yuav dej yom. Tsis yuav lawm, wb mus tod wb mam yuav ib qho mus tom hotel no. Hello friends. Croatia is very beautiful and you should come to see Croatia. So I will give you some facts and informations so you understand a little bit better about Croatia. Okay? Croatia is a beautiful country with astonishing nature and interesting history. Good food, good vibe, beautiful women. Everyone and their mother speaks English, German, or Italian. Reasonably good infrastructure too, especially the highways. Peaceful and safe. Thank you. Kuv thab tshaj tawm rau nej sawv daws hais tias cov kev ua si, kev xyuas vaj xyuas tsev, xyuas park xyuas dej hauv lub teb chaws Croatia tsis muaj ntxiv rau nej saib lawm, los xaus li no hmo no. Es kuv coj kuv tus hlub los mus noj ib pluag mov saum lub rooftop restaurant no na mog. Ces sab tim no mas zoo nkauj heev li na. Ntawm lub harbor no mas zoo nkauj kawg, tsaus ntuj lawv tab tom yuav taws teeb no ces wb pom zoo nkauj kawg nkaus li. Es kuv thaij me ntsis rau nej hais tias kom nej cia siab tsis muaj dab tsi rau hauv lub teb chaws Croatia no saib lawm. Tab sis wb tseem mus nqa lub teb chaws Bosnia Herzegovina rau nej saib no mog, tag kis no. Nej cia siab hais tias nej tseem pom lub ntawd ntxiv. Ok, es koj noj dab tsi, koj noj ntses dua los? This time yog sea bream. Sea bream los? Sea bream, fish grill. Tais no yog octopus salad no na mog. Es lawv muaj ib co grill vegetable rau kuv thiab. Kuv noj calamari los squid grill no mog. Ces wb kuj haus npias thiab. Ces kuv thov hais rau nej tias wb xaus li no hmo no na mog, hauv lub teb chaws no. Wb mam mus nqa cov teb chaws tshiab rau nej saib. Sawv daws nyob zoo na mog. Tsaug nej tseem nrog wb saib thaum pib mus txog qhov xaus thiab hauv lub teb chaws Croatia. Es peb mam sib ntsib sib ntsib rau hauv lwm lub teb chaws tshiab na, ok. Ua tsaug na, kuv niam Paj Txhim Lauj signing off. Bye. Ok. Cov zaub mov no na hauv lub nroog no mas me ntsis kim na, tab sis mas tsis ua cas, vim tias cov tourist tuaj coob dhau lawm na hauv no na. Muaj 27 tus tourist tuaj, piv txwv tas lawv muaj ib leeg hauv no tab sis muaj 27 tus tuaj xyuas lub teb chaws no, 27 leej tug ntxiv no ces txhua yam kim kim no mog, rau qhov neeg coob dhau lawm ces tsis txaus noj txaus haus ces txhua tsav txhua yam kim tag lawm no mog. Es kuv hais rau nej paub li ntawd, kuv saj seb kuv cov qab li cas na mog. Qab li cov zaub mov xwb. Ua tsaug ntau. Ok, ces wb nyob saum lub restaurant rooftop na, xeem theem siab siab saum no, es kuv thaij me ntsis li no, peb mam sib ntsib dua na, ok, bye os.